Para construir una casa, primero debes medir los tablones de madera que utilizarás para levantar las paredes, ¿verdad? De la misma manera, para crear un poema y entender los que otros han escrito, debes aprender a medir los versos de una poesía. Un poema está dividido en estrofas y estas están formadas por versos, es decir, unidades de palabras ordenadas para conseguir ritmo y rima dentro del poema. Por tanto, para medir versos hay que contar el número de sílabas poéticas que contiene, distintas a las sílabas gramaticales. Para ello hay que tener en cuenta los siguientes elementos: la sinalefa, el hiato, la diéresis, la sinéresis y la terminación de los versos, se acaban en agudo, llano o esdrújulo. La sinalefa es el recurso métrico por el que se unen las sílabas de dos palabras cuando una de ellas termina en vocal o en Y con sonido de vocal y la siguiente empieza en vocal, en Y con sonido de vocal o en H muda. Esta fusión se contabiliza como una sílaba métrica, aunque esté formada por dos sílabas gramaticales distintas. Veamos estos versos de José de Espronceda. En este caso se ha producido una sinalefa doble en la que se fusionan en una sílaba poética tres o más vocales pertenecientes a dos o tres palabras distintas. Existen algunas excepciones al uso de la sinalefa, cuando una de las dos vocales o las dos sean tónicas, cuando coincide con la cesura, cuando se produce en la sílaba principal del verso. El hiato es una licencia poética que consiste en evitar la sinalefa, ya sea porque una o las dos vocales que intervienen llevan acento prosódico o porque entre ellas hay algún signo de puntuación o existe una cesura, es decir, la pausa que divide un verso compuesto en dos hemistiquios. Seguro que lo entiendes mejor analizando una estrofa de Antonio Machado. Vemos que en el primer verso podría formarse una sinalefa entre las palabras hospicio y él. Sin embargo, se hace una pausa o hiato para que el verso tenga 14 sílabas poéticas y de esta manera concuerde con los tres versos restantes. La diéresis o dialefa es una licencia poética que consiste en deshacer un diptongo cuando queremos obtener una sílaba más en el verso para lograr una métrica armoniosa. Recuerda que un diptongo es la unión de una vocal fuerte y una débil o dos débiles. Veamos estos versos de una poesía de Fray Luis de León. Esta estrofa está formada por versos de 7 y 11 sílabas, una composición poética llamada lira. Así, para que el segundo verso coincida en métrica con el último, es necesario utilizar la diéresis en la palabra ruido, deshaciendo el diptongo de dos vocales débiles. Para marcar este recurso métrico se coloca el signo de la diéresis sobre la vocal débil del diptongo. La sinéresis es otra licencia poética que consiste en unir en una misma sílaba métrica dos vocales fuertes que no forman diptongo normalmente. Para que todos los versos de esta estrofa tengan la misma métrica, es decir, 8 sílabas, hay que hacer una sinéresis en el segundo verso, de manera que las vocales fuertes de la palabra cae se convierten en diptongo a efectos de la métrica poética, dando lugar a las 8 sílabas que buscamos. La terminación de un verso en palabra aguda, llana o esdrújula es determinante para el cómputo de sus sílabas métricas. De esta manera podemos hablar de versos agudos, llanos o esdrújulos. El verso agudo u oxítono suma obligatoriamente una sílaba al cómputo silábico porque acaba con una palabra aguda, como ocurre en el segundo y cuarto verso de este extracto de un poema de Antonio Machado. La palabra aguda tiene el acento en la última sílaba, suena con mayor intensidad y requiere más tiempo al recitar, por tanto se cuenta una sílaba más. Por el contrario, el verso llano o paraxítono, aquel que acaba con una palabra llana, se toma como norma para la contabilización de sílabas de un verso, como vemos en estos versos de San Juan de la Cruz. Esto se debe a que en nuestro idioma abundan las palabras llanas, es decir, aquellas en las que la acentuación fonética recae en la penúltima sílaba. En el caso del verso esdrújulo o proparoxítono, se resta obligatoriamente una sílaba en el cómputo silábico porque acaba en una palabra esdrújula. Recordaremos que en estas palabras el acento recae en la antepenúltima sílaba, por lo que se pronuncian más rápidamente y se suprime una sílaba al medir los versos. Así, comprobamos que estos versos de Rubén Darío tienen la misma métrica al restar una sílaba de los versos esdrújulos. Teniendo en cuenta el número de sílabas poéticas de los versos, se pueden clasificar en versos de arte menor y versos de arte mayor. Los versos de arte menor son aquellos que tienen 8 sílabas o menos, mientras que los de arte mayor tienen más de 8 sílabas. Los versos más comunes son los de 7, 8, 11 y 14 sílabas.
Ahora que sabes medir versos, ya puedes construirlos como un buen arquitecto de poemas.